peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Kuv uas yog Xeev Nchai Hawj nyob rau lub zos Toom Cees, Mai Sen, xeev Sen Las, teb chaws Viaj Nam. Muaj lus zoo siab ntau tau tuaj ntsib koj thiab yuav sib tham hais tias nrhiav kwv tij lossis vim yog tau sib ncaim. Xyoo sib ncaim yog kwv los li ntawm xyoo 1000 lossis 1900 tom qab ntawd. Chaw sib ncaim yog lub zos Hav Dej Hlob, Tuam Laj, roob Txiv Nyuj, teb chaws Mus Rau. Kuv txiv npe hu ua Zoov Tswb, nws muaj niam hlob niam yau, peb yawg hu ua yawg Txawj Lauj lossis yawg Xeeb Riam lossis Xeeb Kwv Phom, nws kuj muaj niam hlob niam yau. Ces ua ntej peb yawg nyob rau Tuam Laj Hav Dej Hlob, nws tau tsiv mus nrog nws tus muam thiab tus yawm yij nyob rau roob Quav Ntsuas. Li ntawm ob xyoos tej ces peb yawg tau ncaim ntiaj teb lawm. Tau ib xyoos tom qab ntawd ces peb yawg tus yawm yij yuav peb pog yau lawm, ces tshuav peb pog hlob kuv txiv. Kuv txiv uas yog Zoov Tswb muaj ib tug tij laug npe hu ua Xaiv, los nws kuj muaj niam hlob niam yau thiab. Tom qab ntawd tsis ntev ces cov kwv tij rov qab tuaj tos kuv txiv, kuv niam thiab tij laug, lawv rov qab mus xyov tsis paub tias mus nyob rau lub zos twg. Tsis ntev tom qab ntawd ces peb pog tau ncaim ntiaj teb lawm. Dhau li ntawd peb tij laug Xaiv los tau ncaim ntiaj teb lawm thiab, tshuav kuv txiv thiab nws ob tug niam tij nyob lawm xwb. Ces luag hais tias kuv txiv mus hlawv teb, hais kub luag ib tug nyuj tuag. Tus tswv nyuj yuav kom kuv txiv lawv them lawv tus nyuj, ces tsis muaj nyiaj them. Yog li ntawd kuv txiv tus niam tij Xaiv hlob tau noj tshuaj tuag lawm, tshuav niam tij yau xwb. Ces cov kwv tij Hmoob Hawj uas yog cov Hmoob Hawj Sua, ib tug hu ua yawg Tooj Rab no, nws muaj nyuj muaj nees coob thiab ho tsis muaj neeg yug, ces nws tias yog kam ces koj mus yug kuv cov nyuj es kuv them lawv tus nyuj. Yog li ntawd yawg Tooj Rab thiaj them lawv tus nyuj, ces coj kuv txiv mus ua lawv tub yug nyuj. Tom qab ntawd tsis ntev ces yawg Tooj Rab muaj ib co kwv tij nyob rau hav tsov teb chaws lossis sim leej tuaj tos yawg Tooj Rab. Ces thaum ntawd kuv txiv yog tub yug nyuj, ces yawg Tooj Rab thiaj tau coj kuv txiv los yawg Tooj Rab tsiv mus rau hav tsov teb chaws. Thaum lawv yuav mus tag kis ntawd, kuv txiv tus niam tij yau hnov hais tias Tooj Rab cov kwv tij tuaj tos Tooj Rab thiab tos kuv txiv mus rau teb chaws hav tsov. Nws thiaj li tuaj nrog lawv nyob tau ib tag kis. Thaum nws tuaj, ces nws coj ib tug me nyuam tub tsis tau mus taus kev nkag xwb, tiam sis txog ntawm tej rooj ces npaj tau thiab sawv ntsug. Nrog lawv nyob ib tag kis, thaum lawv yuav los ces nws hais rau lawv hais tias, nej mus muaj ib ce qoob siav, yog nej rov qab tuaj thiab tos ces kuv yuav mus thiab. Los ces txawm tsis muaj leej twg rov qab mus li lawm. Dhau li ntawd tom qab no hnov hais tias cov Hmoob Lis tuaj yuav kuv niam tij mus thiab yuav tus tub mus ua Hmoob Lis lawm. Kuv txiv nrog rau yawg Tooj Rab los nyob rau teb chaws Roob Tuam Tswm tau ib xyoos. Tom qab ntawd muaj ib tug kwv tij npe hu ua Yawg Suav, nws noog kuv txiv qab thiab tuaj nrhiav kuv txiv. Tej zaum ntshai thaum lawv los nws nyob rau ib qho lossis nws tsis paub, paub ces los dhau lawm. Tuaj nrog yawg Tooj Rab pw ib hmo, tag kis nws tias yuav coj kuv txiv rov qab mus tsev. Yog li ntawd, yawg Tooj Rab lossis Pog Tooj ntshai tsis pom zoo kom kuv txiv mus, rau qhov nws yog lawv ib tug tub yug nyuj, ces lawv kom kuv txiv khiav mus tom hav zoov. Nws tos ib hnub yuav tsaus ntuj tsis pom los, ces nws rov qab los tsev lawm. Nws hais tias kuv mus lwm xyoo es kuv mam rov qab tuaj. Tiam sis los ces txawm tsis pom tuaj lawm. Dhau li ntawd, kuv txiv los tag sim neej kuj rov qab mus tsis txog qub teb qub chaw thiab. Nyob rau xyoo 2012, kuv tau mus saib cov kwv tij nyob rau lub zos Hawm Liav, Pus Nyis, Meem Lab, teb chaws Mus Tsau, Roob Txiv Nyuj. Cov ua txiv thiab ua tij ces poob tag lawm. Tshuav cov tom qab no ces lawv tham nco ib qho tsis nco ib qho. Tiam sis hais meej hais tias kuv txiv ces yog cov Hmoob Hawj Liab. Peb nyiam tias Hmoob Hawj Liab muaj kev ua dab ua qhua ces muaj ob yam. Muaj ib co yog tias ib tug ncaim ntiaj teb ib xyoos los xij lawv tos rov qab los saib vaj saib tsev, ces lawv hais tias tos los daws koj vab koj le. Tiam sis peb cov Hmoob Hawj Liab no mas lawv hais tias tos los daws tog xyoob tog ntoo. Yog li ntawd lawv cab tog xyoob tog ntoo nrov su lawg. Yog li ntawd dhau li ntawd ces cov kwv tij hais tias yav dhau los cov kwv tij nyob rau lub zos Tuam Laj Hav Dej Hlob muaj ib pab tsiv mus rov qab teb lawm. Tom qab ntawd lawv tuaj nrhiav tab sis mas tuaj txog teb chaws Nyab Laj sov dhau kub dhau ces tuaj tsis txog, lawv rov qab mus lawm. Ze ntawm xyoo 2000 ces kuv hnov lawv hais kwv txhiaj hauv xov tooj cua Ceeb Maim tuaj hais tias, hais rau cov kwv tij uas nyob tom qab, peb cov laus peb muaj ib tug yawg hu ua yawg Nyiaj Dawb, ib tug hu ua yawg Zoov Doog lossis yawg Txoov Doog. Yog tias nej yuav nug thiab nrhiav kwv tij ces nej nug yawg Nyiaj Dawb thiab yawg Txoov Doog ces nej thiaj tuaj nrhiav tau. Yog li ntawd, hais rau peb cov kwv tij uas yog cov Hmoob Hawj Liab, nej cov uas yog tub lossis xeeb leej xeeb ntxwv, nej puas hnov lossis puas nco nej yawg lossis nej txiv hais tias nej muaj ib tug kwv tij uas yog tau plawv teb es kub luag nyuj, luag coj mus ua qhev yug nyuj thiab tsiv mus rau hav tsov teb chaws lawm. Yog muaj ces kuv yog tus ntawd tus tub, es koj hu xov tooj tuaj nrog kuv sib tham tau. Dhau li ntawd hais rau peb cov kwv tij Hmoob Lis, nej ho puas hnov tias nej txiv lossis nej yawg ho tham rau nej hais tias nej txiv lossis nej yawg yog xav Hmoob Hawj, yog yawg Xeeb Riam, Xeeb Kwm Phom lossis yog yawg Txaij Lauj ib tug xeeb ntxwv es los yuav Hmoob Lis thiab los ua Hmoob Lis lawm. Yog no ces kuv yog yawg Xeeb Riam tus xeeb ntxwv, koj xav ntsib kuv ces ho hu xov tooj tuaj nrog kuv sib tham tau. Dhau li ntawd hais rau peb cov kwv tij uas tsiv mus rov qab teb, yog hais tias nej leej twg yog Nyiaj Dawb thiab yawg Txoov Doog cov tub cov xeeb ntxwv, lossis nej nco hais tias tshuav ib co kwv tij nyob tom qab, yog nej xav ntsib kuv ces nej hu xov tooj tuaj nrog kuv tham. Kuv tus npawb xov tooj yog 0355498258. Li no xwb, nyob zoo.